Wel, dyma ni, y diwrnod mawr wedi cyrraedd, Etholiad Cyffredinol 2017. Cofiwch ddilyn blog byw golwg 360 am y gos y gyd drwy'r nos. Dyma rhagolygon Gareth Hughes o ba seddi i'w gwylio. Wel, heddiw ydy'r diwrnod mawr. Mae pawb wedi mynd allan i bleidleisio. Ac heno, byddwn ni o blaen ein teledu yn gweld beth sydd wedi digwydd ein pleidlais ni. Nawr, os ydrychwn ni ar map o Gymru, ar seddi, be da ni ddisgwyl? Wel, yn gyntaf, beth ydy gobeithio'n Plaid Cymru? Wel, maen nhw'n anelu i ennill 6 set. Y 3 sgynnyn nhw'n barod, sef Arfon, Dwyrain Caerfyrddin, ac hefyd Dwyfor Meirionnydd. Ond, mae gobeithio nhw'n fawr yn Sir Fôn, ac maen nhw o hyd yn dweud rhywbeth am Llanelli. Ond, pe fyswn ni yn edrach ar y teledu heno, fyswn ni'n chwilio beth sydd wedi digwydd yn y Rhondda, ac hefyd Blaenau Gwent. Wel, Blaenau Gwent, pam da chi'n dweud hynny? Wel, mae'r cyngor llafur wedi cael ei trethu gan yr annibynwyr, ac maen nhw'n dweud wrtha i bod yna deal wedi cael ei wneud efo'r annibynwyr a Plaid Cymru, a maen nhw yn cefnogi ymgeisydd Plaid Cymru. So, Blaenau Gwent yn set i edrach. Be fasai noson dda i lafur, be maen nhw'n ddisgwyl? Wel, fawr o ddim a fod yn onest, ennill yn ôl 2 sedd, sef Gwyr a Dyffryn Clwyd. A'r ceidwadwyr, wel, mae gobeithio nhw yn fawr. Maen nhw'n gobeithio ennill seddi yn Dwyrain Gogledd Cymru. Wrecsam, De Clwyd, Delyn, ac os fydd hi'n noson eithriadol dda iddyn nhw, Alun. Wel, dyna'r rai. Un ar ôl, beth am y Rhyddfrydwyr Democrataidd? Wel, mi oedden nhw ar un pryd yn gobeithio ennill yn ôl sef Caerdydd, sef canolog Caerdydd. Diolch yn edrych yn debyg os ydym ni'n gwylio'r polau piniwn. Yr unig seddi mae gennyn nhw obaith o ydy dal yn Ceredigion. Ond mae hynny'n dibynnu hefyd a beth ddigwyddith i'r bleidlais ceidwadol, am bod mae rhai o'r ceidwadwyr yn y gorffennol wedi menthyg eu pleidlais i'r Rhyddfrydwyr Democrataidd. Nawn nhw hynny heno. Os nawn nhw ddim, wel, mynd â gobeith i Blaid Cymru yn ei set yn ôl yma yna yng Ngheredigion. Wel, gawn ni weld, ond os edrychwch chi ar y seddi yna, sy'n rhaid chi aros i fyny'n rhy hwyr heno.